ṭha, caan sunglawi in pe saltu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Tuzan caan ah duhsaknak in Lobu in caan ei lak nuam le hi ka lungawi ngaingai si ti kha hmaisa ka sim duh. Tuzan i kan ruah khawm dingmi rak timlammi cu tiah na beidong hlah, Pathian a tlai dah lo ti si. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, tuizan ah na mi le na fate nangin na biakbuk thianghlim ah in hruai khawm le i, Bawipa, na thuthang ṭha sim dingin, Bawipa, na thunung thiltithei cu nangin Bawipa in timlamter zo i, hi na thunung hi Bawipa a ngaitu zate nunnak ah thilti nei lo i, Bawipa, hamral menmen lo i, nung i a ngaitu zate hnenah hna na ṭuan i, thilti theinak thawi nangin thlaw in suahsak ding ti ka theih ruang khalah lungawi thu ka lo sim. Amen. Satan i thilti theinak hmuahhmuah le Satan i hnaihnoknak cu Jesuh Khrih na hmin in kan dodal i, tuizan ah Bawipa, nang rong cangvai in, nangmah lawnglawng sunglawi in, kan Bawipa thusimmi hmuahhmuah le kan caan kan nunnak na kut sungah na sunlawinak ah Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka lo hram si, Pa Pathian. Amen. Thupi ka rak hrilmi kha na beidong hlah, Pathian a tlai dah lo ti si. Ka timlamnak hi a rei thlang phah nawn. Ka timlam lai ahcun a rak alh ṭha boh ngaingai i, ziangtikah aw, puan suah ding ka ti. Puan suah ding caan hi ka rak hngak ringring i, tuizan ah caan ṭha Pathian in simphuannak caan in run sak hi ka lungawi ngaingai si. Leitlun kan zoh tikah, leitlun ah siseh, kanmah sungah siseh, zumlotu i hnen khalah siseh, zumtu i hnen khalah siseh, nitin i kan hmuhmi cu mi beidong, nun pai nawn lo, mah tiang thah awk duh minung tampi kan Laimi hmanah tampi kan hmu zo. Singapore lam khalah siseh, nun beidong i mahte that aw mi hnen um maw? Cule Malaysia khalah kanmah Chinmi rori, cumanah kanmah i Falam sung i si khalin nun pai nawn lo, beidon ruang i mah le mah thah awk tum kan um phah phah zo. Zumtu tampi khal mi beidong tampi kan um ding. Kan thil beiseimi le kan tumtahmi vek i kan um lo tikah kan bei a dong i nun kan paih lo, Pathian kan mawhthluk. Cutivek beidonnak a phunphun zo cio khalin kan nei ṭheh ding. Cule minung zokhal kan nunnak ah hngah nei lo, tumtah nei lo, kan um ngaingai lo. Lungrual ah, tumtah nei mumal lo i, lungrual ah, hi cu kan mal ngaingai ding. Fala tlangval in nupi an nei hrih lo si le nupi pasal neih ding an hngak. Ziangvek nupi pasal ha ka neih ding, ti in an lungtla buaiter thei. Cule a hleice in kannih Malaysia i um pawl cu kan tumtahmi, kan beiseimi cu Unico kan hngak i, ramthumnak feh tla kan hngak i, kawhhar tikah kan bei a dong, kan duh vek i kan sinpi lo tikah kan bei a dong ṭheu. Cumi hmuahhmuah kha tuizan ah Pathian in Bible sungah zumnak i kan pale pawl nunnak hmangin kan beidon lonak dingah kan zohkhawm ding a si. Bible sung i Pathian in thu a rak tiamkammi pawl zoh tikah, a minung pawl hnen i thu a rak tiamkammi pawl zoh tikah, Pathian kha a thutiammi ah pakhat hman pelhsolh a um lo. Cun Pathian in hlawhtlinnak khal a pek ṭheh. Zumnak i kan pale pawl i nunnak ah Pathian amai a program ah a tlai dah lo. Pathian program kha a theithiam lotu in Pathian kha a tlai ah, Pathian kha in umpi lo ah kan rak ruat ṭheu. Asinain Pathian program le minung program kha a rak bang aw lo. Curuangah Pathian program i ṭhum aw thiam dingin, Bawipa, keimah i duhnak si lo, keimah i program si loin nangmah i program ah siseh, ti thla kan cam thei khal kha a thupi ngaingai a si, zumtu kan nunnak ah. A hmaisa bik ah zumnak kan pale pawl A pakhatnak ah Noah ih nun ah Pathian in Noah kha zong tuah a rak fial. Genesis bung 6 cang 13 le cang 14 ah, cun Pathian in Noah hnenah, "Milai cu leilung par ihsin cemter dingah ka ruat zo a si. Ka siatsuah thluh ding, ziangahtile leilung hi an sual tuahnak in a khat. Nangmah ih hrangah Cyprus thing ṭha phun in lawng tuah aw." Pathian in lawng tuah a rak fial. Khalai ah Noah ih san lai ah ruah tla rak si dah lo. Cule beach tidai finriat khal kha a hmuh dah a zum um lem lo. A nunnak ah maw Pathian in lawng tuah a rak fial ih Pathian in a tumlam cuti zat tiang kha detail takin Pathian in a rak sim. Cumi kha Pathian in voikhat a simmi kha Noah in a lung sungah a rak la lut ih Pathian thu a thlun ih kum 120 sung lawng a tuah. A men lo ho kum 120. Kannih Malaysia kum hnih khat UN kan hngah hmanah kan ciar. In ko nawn dik lo si ding ah kan ti kan bei dawh. Kum 120 sung Pathian in leilung tlunmi hmuahhmuah tidai in ka that ṭheh ding a timi ah kum 120 sungah hin voikhat hman ruah khal a sur lo. Pathian in Noah kha kum 120 sungah kha biak khal a be nawn nawn lo. Pathian in voikhat a simmi kha Noah in a thlun ih rinum tein Pathian in tuah ding a timi kha a tuah ngeungau. Pathian caan a kim tikah Noah in kum 120 hnuah a lawng a ṭheh hnuah a caan a kim tikah Pathian in run a duhmi hmuahhmuah ramsa le a innsungsang kha Pathian in a sungah a lutter ih cumi hnu lawngah van ihsin ruah a surter fang a si. Curuangah Noah vekin Pathian in tuihni ah kannih khal direct in thu in sim lo men thei. Asinain tuihni ah Pathian in kan nunnak ih thu in sim dan le in pawl dan cu Bible sungin a si. Bible hi Pathian ih thawkkhummi, a nungmi, a thu kan hnen ih a ṭongmi pawl an si. Cumi kha tuihni kan hnen ih Pathian ih in biaknak a si. Noah ih san ah Bible an rak nei lo. Pathian in direct in a bia. Kannih san ah cun Bible kan nei, Pathian in direct in in bia nawn lo ih Bible hmangin Pathian in in bia. Cumi kha Bible sungah Pathian in kannih khal Noah lawng tuah a fial vekin fialmi in nei ve. Cumi cu ziang a si tile Jesuh Khrih amah rori leitlun ihsi thihnak nei a thawhsal hnu van a lawn zik zawng te ah dungthluntu pawl hnen ih thu a cah tami cu leilung tlun pumpi ah feh uhla a thuthang ṭha va phuang uh. Mi hmuahhmuah ka dungthluntu ah va tuah uh ti kha a thupek a si, Jesuh Khrih thupek a si. Jesuh Khrih ih thupekmi kha kanmai hrang khal ah a si ṭheh. Cule cu men duh tawk loin ka ra kir sal ding ih ka hnenah ka lo hruai ding in ti. Jesuh thupek thlun ih Noah vekin rinum te kan um a si le Jesuh a rat tikah lungawi tein a hnenah kan feh thei ding. A thupek, Jesuh thupek kan thlun lo a si le mi tampi cu tu khalah kanmah Laimi lak khalah Jesuh in ka ra ding a tinak rei tuk zo, tu tiang a ra lo, a ra lo ding. Hi mai duh dan dan ih lunglua lo kan tampi, zuri phai, khati vek ṭong khal kan tampi. Sinain Pathian cu mi thinsau, mi hngak thei a si ruangah direct ih kan thih ṭheu lonak a si. Pathian in chance in pe ringring. Curuangah Pathian thu in pekmi hi Jesuh Khrih cu a ra ṭum leh tengteng ding. Cumi thu in pekmi, dik in fialmi kan thlun lo, kan tuah lo a si le Pathian in in sut leh ding. Curuangah a thu theitu kan si, zumtu kan si ahcun, Noah in voikhat Pathian thu a thei ih kum 120 tiang Pathian thu voikhat a theimi kha rinum te a thlun ngeungau vekin kannih khal Bible ih Pathian in Jesuh Khrih amah rori in leilung tlun pumpi ah feh uhla ka Thuthang ṭha sim uh a timi hi thlun in zoitang hmanh in sim ṭul nawn lo. Himi hi kan hrangah leilung tlun pumpi thusimnak dingah zoi puai in pek khal a ṭul lo i, zoi in fial le zoi in thlah khal a ṭul lo. Pathian in sim uh in timi kha a sim ding kha kan zate ṭuanvo a si. Curuangah rinum tein Noah in lawng a tuk ngerhngo, lawng a tuah ngerhngo i hlawhtlinnak, a netnak ah, luatnak ah an hman vekin Pathian in kannih khal tik in fialmi, tuah ding i in fialmi cu a rat hlan ah, Jesuh Khrih a rat hlan ah kannih khal in rinum te kan rak tuah vivo dingmi si. A pahnihnak ah, Moses nunnak ah kan zoh leh ding. Ka thusim hi a rei thei nawn hi tuizan cu rei lo tein ka rak zuam ding. Feh ko ding. Moses kha hruaitu ropi Israel miphun Egypt sal ihsin hruai suak dingah Pathian in training a pek kha kum malte si lo, kum 80 sung hruaitu ropi si dingah Pathian in training a pe si. A hngak kum 80 sung rori si kha Pathian in training a pek ni kha kan zoh ding. Dungthluntu bung 7 cang 23. Moses cu kum 40 a ti tikah a phunpi Israel mi pawl ziang bangtuk in an nung ti hmuh duh ah a leng. Culai ah a phunpi Israel mi pakhat cu Egypt pa in a rak hrem kha a hmuh tikah a va bawm i phuba a la i Egypt pa cu a that ti si. Kum 40 a ti ah, kum 40 a ti ah, a Israel mi sinak kha, Israel mi duhdawtnak, a miphun duhdawtnak kha a ra suak. Himi ah kum 40 a ti ah Egypt ram i fimthiam zirnak, raldo zirnak, ziangtinkim hmuahhmuah Egypt ram fimnak hmuahhmuah kha a zir suak ṭheh, buai a la ṭheh zo Moses hin. Sinain Pathian in direct in a miphun pi hruai suaktu dingah a hmang cih cuang lo. Khami ah kum 40 a si, Egypt ram ihsin a tlan i kum 40 sung thlaler ah nelrawn ah a pu Jethro i tuu a va khal ve. Thlaler ramcar ah kum 40 sung rori, siangpahrang inn ah kum 40 sung fimnak, ca le raldo le ziangtinkim thiam dingmi hmuahhmuah kha, siangpahrang i thiam ding siseh, mi pangai i an thiam ding hmuahhmuah kha a zir suak ṭheh. Cumi hnuah Pathian in nelrawn ah a hruai i a niam bikmi tuukhal dinhmun in kum 40 sung ramcar umdan, ramcar tlanlen dan thiam netnet dingin Pathian in kum 40 sung training a pe lala. Cumi kum 80 a rung ti tikah Pathian in Moses kha a rung bia. Moses, ka mi Israel pawl Egypt ram ihsin na hruai suak ding, a rung ti tikah ziangtin ha Moses in a rak leh ti le, Moses kha kan ti zo vekin Egypt ram ah kha fimthiamnak a rak zir suak ṭheh zo, thiam deuh deuh a si. Asinain Pathian hmaiah ziangmi a ṭong ti si le, Bawipa, zoso ka si? Bawipa, kei cu i thlah hram hlah aw. Thusim khal, thusim thiam khal ka si dah lo, a rak ti Moses khan. Moses khan Pathian hmaiah zianghman a si lo zia, a thiamnak le a rak zir suahmi pawl hmuahhmuah kha zianghman a rinsan lo zia, a mi hruai suak dingah amah kha zianghman a si lo zia kha Pathian hmaiah a rak phuang aw. Cumi kha Pathian duhmi a si. Voi tampi cu ka ruat ṭheu. Ziang ruangah si, bawi kan ṭheh ve ding, tlawngkai khal si maw, kai lo, tlawngkai a tlangpi cun tlawngkai tla. Ziang ruangah si, bawi an ṭheh ve ding, ca le an thiam, Pathian in a hman ngal mei ṭheu lo ti tla hi ka rak ruat ṭheu. Asinain Pathian in specially a mi hman duhmi pawl, special tak i a rak hman duhmi pawl cu a hman duhnak i tling tengteng ding. Leh hnuah hruaitu ropi Moses tla hruaitu ropi a ra si tikih a ṭul dingmi hmuahhmuah fimnak a rak zirter ṭheh Pathian in kum 40 sung Egypt ah. Cun nelrawn ah kum 40 sung kha an vak lai ding, an feh lai ding ti Pathian in a theih ruangah nelrawn ih tlanlen dan, nelrawn ih um dan kha kum 40 sung rori kha Pathian in Moses kha training kha a rak pe a rak si. Curuangah kan nunnak ah kan pianthar ve ten si maw? Asilole buai kan ngah ve ten si maw? Pathian in ziang ruangah kan duh vek ih in hman hngal lo timi tla kan ruahnak ah um men thei. Pathian in kan tumtahnak ih ṭha sawn le sunglawi sawn, ropi sawn kan hmaiah in retsakmi a neih ruangah cu pawl kan va si tikih kan qualified theinak dingah Pathian in lamzin dangah kha mi a rak hruai ṭheu kha a rak si ṭheu. Curuangah kan nunnak ah Moses in kum 80 hruaitu ropi ngaingai si dingah a rak hngak vekin kan nunnak ah kan thil hngahmi ah kan tumtah vekin thil a ra thleng lo tla si thei. Asinain Bawipa, nangmai thu siseh, nangmai remruat ah ka ṭhum aw, kan ti thei asile Pathian in amai tumtah vekin in hruai ding ih amai tumtahmi ah hlawhtlinnak kan nunnak ah in pe leh ding a si. A pathumnak ah Joseph ih nunnak ah Joseph khal hi Egypt ram ih Prime Minister, foreigner maw, a hrangah cu foreign si, ramdang Prime Minister si dingah kum 13 sung a rak hngak. Hngak rei ve tak si. Genesis bung 37 cang 9nak ah, cuih hnuah Joseph cun mang a man lala ih a u le hnenah, "Mang ka man ih ka mangah ni le thlapi le arsi hrekkhat pawl cu ka hmaiah an kun ka hmu," tiah a sim. Mang a man ihsi Egypt ih Prime Minister ih a to kha a karlak kum 13 a rei. Cule a mang thleng dik dingah a hngahmi siang himi a nu le a pa le a unau pawl ih a hmai ih kun dingah hi Joseph ih nunnak ah a kaih lomi thil hlir kha minung ruah dan cun a ra thleng cih. Mang a neih thok ihsin. A pakhatnak ah mang a neih thok ihsin a u le nau pawl in an hua cih ih thah an tum, that dingin tikhur ah an hlon. Tikhur ah an thlak ih tikhur ih an thlak hnuah tikhur ihsin an la suak leh ih Egypt ah sal ah an zuai. A mang siangpahrang si ding ih a mang thawk ahcun minung ruah dan ahcun a kaih lo bembem. Khatla kha Joseph thinlung ah kha le Joseph in Bawipa ih hnenah a vuivai, ka mang thawn a va kaih aw lo ve, Bawipa, ti vek khal kan hmu lo. Pathian ah a ṭhum aw ringring, Pathian ah rinum tein a um. A mang thaw khan kaih lo viau khal sehla, Pathian kha a hawisan dah lo. Pathian ah a rak ṭhum aw ringring thotho. Cule a pahnihnak ah Egypt ram an va thleng ih sal ah, sal a va si ve. A nu le pa le a u le nau pawl ih cibai an buk ding le a mang thaw khan kha a kaih lo tuk lala sal ah a va um. Egypt sal ih a va um lai ah khan Prime Minister si leh ding khalin a ruah in a ruat ban dah lo ding. A nu le a pa le unau le pawl khal a hmuh nawn kha amah khalin a zum ka zum lo. Asinain thinlung tein Pathian hnenah vuivai loin Pathian ah rinum tein a um lio thotho. A pathumnak ahcun a mang thawi kaih aw lo tukmi thawng a tla lala. Sal ihsin thawng a tla ve. Thawnginn sungah, thawnginn sung ih dam sung kha ti um dingah kha thawng a lut pek ah cu a ruat tla si thei. Bawipa, hitin maw ka thi ding? Hitin maw nu le pa hmu nawn loin ka thi ding, ka hloral ding, a ti ka zum. Asinain khati vek kha Baibal ah a ngan aw lo. Pathian a rinum tein a um ngeuhngau ringring. A rinum keel tein Pathian a rinum ih Pathian kha a zum ngeuhngau ringring. Pathian tikcu a ra thlen tikah cun thawnginn sung ihsin Pathian in a laksuak ih vok tin Egypt Prime Minister ah Pathian in a ret thut ti. A position umnak, a umnak le a rak feh tlangmi thil le a dinhmun thar Pathian in a pekmi kha a kaih lo lawlaw mi minung dan ih kan ruah si le. Asinain Pathian cu ziangtin kan hrangah kan parah a ṭha ding bik ih roreltu a si. Joseph par khalah kha Pathian in a ṭha ding bik in ro a rak rel ih, khativek hmuahhmuah harsatnak kha a rak feh tlangter ih, leh hnuah mi harsa pawl kom a thiam theinak dingah le ro a rel thiam theinak dingah le mi duhdawt thiamnak a neih theinak dingah kha a rak si sawn. Pathian in kha pawl hmuahhmuah kha a rak paltlangter ih, a rak thihter lo. Pathian in mang a rak pekmi kha a lakin Pathian in a liamter men lo. Pathian in mang a rak pekmi cu kum 13 a si hnuah siangpahrang tokham, Prime Minister tokham a to hnuah a nu le pa, a nu le pa le a nau, a unau le pawl hmuahhmuah kha a mang kha Pathian in khami pawl kha Egypt ah a dikter ṭheh a si. Cuvekin kannih khal kan nunnak ah Pathian in lam in hruainak ah kan tumtahmi vek, kan feh duhdan vek, kan feh lo ta si thei. Pathian khuakhan hi milai sung kan thei ṭheu lo, kan parah. Curuangah rinum tein ziangvek kan parah a thleng ih ziangvek kan hmaiah harsatnak, tlaksiatnak kan tong a si khalle Joseph vekin rinum tein kan pah vivo ih hmailam ah kan feh vivo a si le Pathian in nikhat ni ni ah siter in duhmi kha in siter leh thotho ding. Curuangah harsatnak kan ton caan ah kan beidong san lo pei. Mi beidong pawl zohman hlawhtling an um dah lo. Leitlun dan khalah. Curuangah beidong loin kannih zumtu pawl cun ruahsan ding Pathian ah kan nei. Pathian in a ṭha bik in a fale pawl hrangah ziangtinkim hi a tawlrelsak ringring cu. Cumi kha thei ringring in Bawipa, nangmah ka ṭhum aw, nangmah ih program ah ka hngat aw. Na duhdan in siseh, kan ti thiam tintein Pathian in a duhdan in in hruai ding ih, kanmah ih duhdan si lo, amah ih duhdan ih in hruai a si le a rei lo ding. Kanmah ih duhdan ih kan rak ti ve ciamco a si le a duhdan ah mi hruai leh thotho ih kanmah ih duhdan kha caan heu men si. Curuangah Pathian duhdan ih kan ṭhum awk thiam a si le Pathian in si kan duhmi maw, siter in duhmi maw, khami kha in siter lo leh ding. Curuangah kannih khal Malaysia refugee dinhmun in kan um nain leh hnuah millionaire tla kan suak thei, mi ropi taktak, hruaitu ropi taktak tla kan suak thei. Beidong ding a si lo. Zumnak kan neihmi, Pathian ih zumnak kan neihmi sawn kha fek tein, rinum tein kan kai a si le hi dinhmun niam te ihsin Pathian in dinhmun sang takah in ret thei a si. Curuangah hitawk hi Pathian in in retnak hmun a si. Pathian in hitawk hi training in peknak hmun a si. Hi Pathian in retnak tiang kha kan cohlan thiam kha a thupi zet a si. A palinak ah Lazarus thih thu ah Jesuh kha a tlai, minung dan cun a tlai. John bung 11 cang 39nak le 40nak. Jesuh in, "Lungpheng hi ṭhawn uh," tiah thu a pek. Mithipa ih farnu Martha in, "Bawipa, a nam zo ding, kan phumnak ni li a si zo," tiah a ti. Jesuh in a hnenah, "Na zum taktak a si ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding, tiah ka lo sim zo a si lo," tiah a ti. Minung dan ah cu Lazarus a thi ih ni li a liam zo, a tlai zo. Cule Jesuh Khrih kha Lazarus an na ti an va kawh tikah khuadang ah a um ih a rak cam hrim a thei nain minung dan ah cun ni li kha Ni li ih Jesuh ih ra thleng kha cu a tlai tuk zo, thlan a thleng zo Lazarus kha. Cule kan minung taksa cu ni li ah cu a si thok maw, a si zo, thu zo. Cumi a si. Curuangah Martha khal in a thu zo ding a rak ti. Cun Israel pawl, Judah pawl ih an zummi cu minung thlarau hi kan thi ihsin ni thum tiang hi leilung ah a cam vang lai. A fehnak ding hmun ah a feh hrih lo ti kha an zumnak a si, Judah pawl kha. Cule a vak a vak ih thlarau kha a vak a vak ih cang le a ra kir sal ih an nung sal thei timi kha an ruahnak si, an zumnak si. Ni thum tiang kha leilung ah um thei. Cumi kha ziang ruangah si Jesuh kha ni thum a luanter kherkher kan ti si le Judah pawl zumnak khami kha luan neknek seh ti kha duh ruangah si. Amai thil ti theinak, Pathian ropitnak, a thil ti theinak kha mipi in hmu seh ti a duh ruangah Judah pawl ih an rak zummi ni thum, ni thum tiang cu leilung tlunah thlarau, an thlarau a um lai ih ni thum hnu cun fehnak ding an feh, thlarau um nawn lo ti kha an zum hnget hrimhrimmi a si. Curuangah a ni thum hlan ih a rat duh lonak san cu kha kha cu Jesuh ih thil ti theinak si lo. A thlarau kha leilung tlun ih um lai ruangah a vak a vak ih a ra kir ih a nung leh salmi a si tiin an ti thei. Cumi kha Jesuh in a theih ruangah Jesuh kha ni li hnu ih a ra thlennak san a si. Minung dan ahcun ni li cu a tlai zo. Sungkhat pawl tla an ṭap rero. Sungkhat pawl khal in ruahsannak, a unau Mary le Martha khal in ruahsannak an nei nawn lo. Pathian Jesuh Khrih, Jesuh Khrih kha an rak thlun rero, thil a ti thei zet ti an thei nain Jesuh Khrih kha an zum nawn, an zum thei nawn lo an ti cu maw? Jesuh Khrih khal in a nunter thei kha an zum nawn lo. Bawipa, a tlai zo, ni li a si zo an rak. Asinain Jesuh Khrih cun a thil ti theinak, a Pathian sinak le a thil ti theinak a lanter duh ruangah khami ni thum kha a rak luanter menmen kha rak si. Kan nunnak khalah voi tampi cu harsatnak khur ih kan um caan ah kan bei a hong dong thul co ṭheu, thla kan cam ih a sawt lo caan tla um ṭheu. Cumi ah kan beidong thul co ṭheu. Bawipa in thei nawn lo si ding. Ka thlacam khal hi in sang ngaingai lo si ding timi ruahnak tla kan nei phah ṭheu. Cumi kha Pathian cu kan deih ringring dingah minung lam kan beidon, kan ruahsannak hmuahhmuah kanmah ih si ve thei awk ang ih kan ruah ding hmuahhmuah a cem hnu lawngah Bawipa nang lo cun, Bawipa nangmah lo cu kan ti kha Pathian hin Jesuh Khrih in a rak hngah ringring ṭheu ruangah kan parah hi a thil ti theinak hi kan rak hmu ṭheu lo hi rak si. Bawipa nang lo cun, Bawipa, zianghman thil ti theimi ka nei si lo. Nang rong cangvai aw, kei ka cem kan ti hnu lawngah Pathian hi a cangvai ṭheu si. Curuangah kan nunnak ah Lazarus, Jesuh Khrih minung dan cun ni li a tlai, a tlai nain Pathian program ah cu a tlai lo. Pathian in kha kha program kha a rak tuah ciami a si. Kan nunnak ah kan thil hngahmi ah Lazarus vekin, Lazarus te unau ih a unau Mary le Martha vekin kan nunnak ah beidonnak in kan khat len thei. Pathian kan ko rero nain kan duh caan ah a ra thleng lo tla si thei. Asinain Pathian program cu kan parah Pathian in amai program cu amai in a khan tein program a nei a si timi kha kan theih ringring a ṭha. Amai hnenah kan ṭhum awk a thiam a si le Lazarus ih unau Mary le Martha in Pathian kutcak an hmu ih Lazarus an unaupa a ra nung an hmuh vekin Pathian kutcak kha kan hmu rori ding a si timi kha kan thei dingah ka duh. Cule a netabiknak ah Abraham, Pathian in tefa tampi pe ding, a rak ti Abraham kha. Tefa tampi ka lo pe ding a timi kha Abraham in kum 15 sung a rak hngak. Pathian program hi a rak rei thei ngaingai, vuk vuk ti kha a rak si lo. A thla, a nazi le kar kha a rak si lem lo. Hngah thei a rak thupi ngaingai. Cumi kha zumnak hi kan pale pawl zohṭhim ding ih Pathian in Bible sung in rak khumsakmi pawl hi Pathian an rak hngak thei ngaingai si. Cule hngah thei lo khal kha a ṭihnung tuk thotho. Genesis bung 12 cang 1 ihsin cang 2nak ah Pathian in Abraham hnenah, "Na ram, na miphun le na pa ih inn tanta awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw. Tefa tampi ka lo pe ding ih miphun tumpi ah an cang ding. Ka lo thluasuah ding ih na hmin ka thanter ding. Cutin thluasuahmi na si ding," Pathian in a rak ti. Pathian in himi a ti thu a kam hnuah kum 15 sung kha fa a nei lo. Fa a nei lo ih Abraham kha a bei a rak dong ve deuh. Cule a nupi Sarah khal kha a bei dong. Pathian thukammi, Pathian remruatmi kha, Pathian program kha hlawhtling dingah Pathian kha anmah ih thuthiam ah Pathian an rak bawm. Pathian an rak bawm ih Pathian thutiam ti hlawhtling dingah Abraham le Sarah in Abraham a salnu Hagar kha fa neihter dingah anmah te program an rak suai. Ih Pathian program loin Ismael a ra suak. Pathian program loin a ra suah tikah Pathian in a cohlang cuang lo Ismael kha. Abraham in tesinfa le leilung thaw ka lo suah ding a timi Pathian in pa tampi si ding, fa tampi ka lo pe ding a timi ah Ismael kha a cohlang lo. Pathian ih cohlanmi cu Sarah le amah karlak ih fa a pek dingmi kha a si. Curuangah anmah ih rem rak ruatmi, Pathian an rak bommi kha, Pathian thutiam dik seh ti anmah ih thuthiam ih an rak timi kha Pathian in a cohlang lo. A thinheng deuhdeuh sawn. Curuangah Pathian bom hi a ṭha lo ngaingai kan nunnak khalah maw? Pathian ih remruat thlacam ta lo in si maw? Asilole Bible siar lo in si maw? Kan duhduh ih Pathian ih remruat hi Pathian remruat a si ding kan ti, kan rak ti duah deuhmi tla hi a ṭha lo. Thlacam ding, Bible siar ding, Pathian hnenah rawn ding. Cumi tu lawngah Pathian in tuah ding, tuah lo ding kha felfai tein in theihter ding. Cumi kha Abraham le Sarah in an hngah thei lo ruangah thil poi tak an innsungsang ah a rung thleng. Tuihsun ni tiang ih thil poi a rung thleng. Cumi cu ziang si ti le Ismael kha, Ismael ih cithlah hmuahhmuah kha Muslim an si. Abraham ih tesinfa khua biktu le dokalhtu ah an rung cang, ral ah an rung cang. Abraham ih tesinfa mai duhtawk loin Khristian hmuahhmuah, zumtu hmuahhmuah, Jesuh Khrih zumtu hmuahhmuah dokalhtu ah an rung cang tuini tiang. Tuini tiang leilung tlun cokbuaitu hi Muslim pawl an si. Leilung tlun hmuahhmuah an cokbuai ṭheh. Cumi kha ziang ruangah a si ti le Abraham ih le Sarah ih thil rak ti sual ruangah a si. Pathian rak bom ve ruangah a si. Tuini tiang buainak, leilung tlun ih bom puah, thihcil bom, ISIS, Muslim ralhrang kan ti hmuahhmuah hi a rak suahnak san cu a hram cu khami kha a si. Curuangah Pathian program, Pathian in kan parih tuahter in duhmi, Pathian in ka lo tihsak ding a timi kha cu thlacamnak thawn ngah ngeuhngau ding, rinum te ngah ngeuhngau ding a si. Kannih rem rak ruat bawm ve le kannih Pathian rak bawm kha Pathian in a duhmi a si lo. Pathian cun amai program lo cu kannih program rak suaisak ve kha cu a cohlang lo. Curuangah Pathian ah kan ṭhum aw ih, Bawipa, ziangtinkim hi nangmah ih remruat siseh, nangmah siseh, nangmah ih thu siseh, kan ti thei a si le, ziangtinkim hi a tluang ding ih Pathian in hlawhtlinnak in pe vivo ding. Beidonnak khur sung ih ta khal siseh, Pathian in in khaisuak vivo ding. Kan harsatnak, kan beidonnak, kan tumtahmi vek ih thil a ra thleng lomi par khalah Bawipa, nangmah ih inn retnak hmun ah ka um ding. Nangmah ih umter in duhnak hmun ah ka um ding. Ṭuanter in duhmi parah rinum tein ka ṭuan ding, kan ti rinum tein Pathian kan thlun ngiaungo a si le Pathian in hlawhtlinnak, kan nunnak kan zate in zo vek khal hlawhtlinnak hi pe tengteng ding. Kan zirnak ah maw, asilole sumpai kan hawlnak ah maw, Pathian hna kan ṭuannak ah maw, kan innsungsang ah maw, Pathian in hmuh theih, hi hmuh theih rori in hi leilung tlunah thlaw in suah tengteng ding timi kha kan theih tlang dingah ka duh. Tuizan ah zumnak ih kan pale pawl hnen ihsi beidong lo ding thu malte kan ti onmi kha kan zaten ṭha ten kan ruat ding ih kum rei pipi zumnak ih kan pale pawl in an rak hngak ih an bei a rak dong lo, an bei a dong lo ruangah Pathian in hlawhtlinnak ropi taktak zumtu hmuahhmuah, Khristian hmuahhmuah ih zohṭhim tlak ding Pathian in in rak retsak dih ko. Cumi kha cule Pathian remruat rak pom le Pathian ih program rak hnaihnok kha a poizia Abraham hnen ihsi tla in kan hmu. Curuangah Pathian program ah kan ṭhum awk thiam ih Bawipa, in umternak hmun hi nangmah ih inn retnak hmun ah ka lung a awi, kan ti thiam ih lungawi thu kan sim thiam ih rinum tein kan um a si le Pathian in hlawhtlinnak in pe ding a si. Pathian in a thu kan ti onmi kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen.